Dawtmi nulepa unau hna nan dam cio hna maw? Lengcung tlang China lunglawm in kan in don hna. July na 23 zinglei thawng chimnak cu kan ṭhan cang lai. Mindat peng ah tender company pawl cu rianṭuan khawhnak nawl an pek an si ṭhan lo. Mindat khuate pawl ah sac ralkap pawl cu thlithup in an luh khawh caah tender company pawl cu rianṭuannak nawl pek an si ṭhan lai lo tiah Mindat zatlang uknak phu nih cun an thanh. Sac nih ṭhanchonak rian tawlrelmi pawl cu zei bantuk company le organization an si zongah ṭuannak nawl an pek nan si lai lo tiah July ni 21 ni ah cun cathanh an chuah. Mindat peng mizapi ṭhatnak dingah tiin rian a ṭuanmi company le hlawhtlinnak a ngeih cangmi tualchung company hna cu rianṭuannak pek dingin July ni 19 ni ah cathanh an rak chuah cang. Cu bantuk a si nain zatlang uknak phu le CDF Mindat hna nih ceihmainak an ngeih hnuah tender company pawl rianṭuannak hna cu phihkhar ṭhan dingin Mindat peng zatlang phu hna nih cun July ni 21 ni ahcun cathanh an hun chuah ṭhan. An cathanh i a langh ning ahcun sac tang company pawl le rianṭuanṭi ahcun sac ralkap hna cu khuachung ah a thli thup in an lut kho lai i cucu zatlang uknak himnak ah a ṭha lo tiah ruahnak an ngeih caah a si tiah theih a si. Cucaah sac cozah tawlrelmi rian pawl cu zei bantuk company le organization hmanh ṭuan khawhnak nawl pek an si lo tiah July ni 19 ni ah an rak chuahmi cathanh hna cu let ṭhan in July ni 21 ni ah cun cathanh an chuah ṭhan hi a si. Hramhram in uknak lak a si ruangah ralzaam singriat hrawng an karh tiah UNOCHA nih cun a thanh. Myanmar ram ah 2021 February thla thawk in sac ralkap pawl nih hramhram in uknak an lak ruangah ramchung i a chuakmi buainak le himlonak ruangah a luanciami 2022 July ni 11 ni tiangah khan inn le lo a zamtakmi hna hi minung tingriat le thong 83,400 tiang an phan cang tiah UNOCHA nih cun July ni 20 ni ah cun a thanh. Hramhram in uknak lak a si hlan ah hin inn le lo chuahtak in a zammi hna hi minung tingthum le thong 46,606 he fonh in cun an zapi in minung sing 11 le thong 30 nak tam an si cang tiah a chim. Atu a langhtermi cazin nakin hin a taktak zongah hin an tam deuh kho tiah a langhter chih. Hi ramkulh ah hijack motor pakhat le cycle an i pah ruangah minung pathum hliamhma an pu. Kayir ramkulh Kawkareik khua Kawkareik Cungduh lam cungah July ni 22 zanlei suimilam 2 le minute 45 hrawngah hijack motor pakhat le cycle pakhat cu an i pah tiah mibawm chantu phu hna sinin cun theih a si. Cycle ah hin minung pathum an i phirh i cycle hi cian tuk in an mawngh ruangah lamkawi ah an dirh manh ti lo i motor he an i pahnak a ruang hi a si tiah theih a si. Mah motor chung i a ummi minung pawl hna cu aa hliammi an um lo. Cycle cung i a cuangmi minung pathum hna bel hi cu an hliamhma a fah ngai caah an i thlopbulnak ca tumpiak in sizung ah an kalpi hna tiah theih a si. Salinci peng ah palik pali thah an tong. Sagaing ramṭhen Yimapin pengkomh Salinci market pawngah July ni 22 zinglei sang ah lakphakti a dingmi palik pahnih hna cu thah an tong tiah tualchung mi sinin cun theih a si. July ni 22 zinglei suimilam 7 le cheu hrawngah market hnu i lakphakti dawr ah lakphakti an dinh lioah palik pali hna cu mawṭaw pakhat in a rami minung pasarih hna nih meithal in an kah hna i an kir colh tiah mit in hmutu pakhat nih cun a chim. Thah a tongmi palik pali kong he pehtlai in Salikci palik nih cun Salinci ah duty a ṭuan liomi palik thar minung pahnih hna le khenhmi palik pahnih hna cu zingka ah dawr an kai ah thah an tong. An phaknak zong a sau rih lo tiah an langhter. A thimi palik pali hna cu Salinci sizung ah an kalpi hna tiah theih a si. Sac nih vanlawng in bom in kan kah hna lai an ti ruang hna ah Thulim Pauh khuami cheukhat hna cu an zaam. Sac ralkap nih vanlawng in bom in kan thlak hna lai tiah thawng an thanh hna caah Mukong peng Thuyi Pauh khuami cheukhat hna cu an zaam tiah theih a si. Thuyi Pauh khua le Nainyi tiva hrawngah ummi mipi hna cu July ni 22 ni thawk in nithum chungah an inn le an lo chuahtak dingin ralrin pek an si tiah Hubin Kalanchawng rallam sialtu. phu chungtel pakhat nih cun The 74 Media ah a chim. Sac leika in a chuakmi a si i vanlawng in bomb in kan kah hna lai tiin mipi pawl hna cu ralrin a kan pek. An kah taktak kho zong a si ko, a kan deh zong a si kho ko. Tuan tein an chim ning ahcun ralrin a kan pek dan ahcun a tuah taktak ding an lo ko tiah Ṭhunyi Paoh khuami pakhat nih cun a chim. Kachin ramkulh Mukong peng Ṭhungyingpaoh khua hi minung thongthum tluk umnak hmun a si i inn inn 300 le inn 50 hrawng umnak khuangan pakhat a si. A luanciami July ni 27 ni ah khan Ṭhungyingpaoh khua pawng ah hin sac ralkap hna le tualchung hriamtlai phu karlak ah kahdohnak a chuak i sac ralkap lei in minung pahnih zong an rak thi bal cang. Kalay peng ah rallam a sialmi ralhrang pawl hna le tualchung hriamtlai phu karlak ah kahdohnak a chuak i ralhrang lei in minung 15 an thi i ralhrang pawl cu hnu ah an kir. Sagaing ramṭhen Kalay peng ah July ni 18 ni in i thawk in rallam a sialmi sac ralkap pawl le mipi vengtu ralkap karlak ah kahdohnak a chuak i sac ralkap lei in minung 15 an thi i rallam a sialmi sac ralhrang pawl hna cu hnu ah an kir ṭhan tiah PDF Kalay nih cun thawng an thanh. July ni 18 ni ah i thawk in ralkap thazaang 100 hrawng hna cu ralhrang pawl nih cun Kale, Kalewa karlak Coka khua in Mitta tiva hna cu tan in nichuahlei ah rallam an sial. July ni 21 ni zinglei suimilam 8 hrawng ah i thawk in Kimungchu khua nichuahlei ah PDF Kale, Tayin Ṭi, Tayin Hnih, Tayin Nga, Tayin Chauh, Tayin Khun, Pahkhah Phah Kale, CNDF Vakok, CDF KKG le RKDF phufonh hna nih timhcia tein an hngah hna i kahdohnak a chuak. Hi kahdohnak hi nikhat chung hrawng nikhat chung bak a chuak i kahdohnak zong hi a fak ngaingai tiah theih a si. Mah kahdohnak chungah hin ralhrang lei in minung 15 hrawng an thi i hliamhma a pumi zong an tam. Kahdohnak chungah hin ralhrang pawl nih hriamnam ngan hna cu heh tiah an hman. Zanlei suimilam 4 hrawngah ralhrang pawl cu Kimungchu khua chungah an lut i mipi inn pawl cu an khangh hna caah mipi inn inn sarih zong a ciam. July ni 21 zan suimilam 9 hrawngah Kalaymyo nichuahlei Pinta khua in sahlei pahnih in ralhrang a thimi hna le hliamhma a pumi hna cu an rak lak hna. July ni 22 zinglei suimilam 9 hrawngah Kungmung khua in Kalaymyo lei ah an kir. Kimungchu khua pawng hrawnghrang i ummi mipi pawl hna cu an zaam tiah theih a si. Hi kahdohnak ruang i Kimungchu khua hrawnghrang i ralhrang pawl nih an phum tami leitang bomb pawl hna cu mipi vengtu ralkap hna nih fimtawlnak an tuah lio ah mah bomb hna cu puahkehnak a chuak ruangah mipi vengtu ralkap Kalay PDF chungtel minung pakhat zong hliamhma a pu tiah kan theih. Phuyusu kahdohnak ah sac ralkap minung pali an thi. Nazan July ni 22 ni ah Kaya ramkulh Phuyusu peng ah ralhrang pawl le tualchung hriamtlai phu karlak ah kahdohnak a chuak i cu kahdohnak ahcun sac ralkap lei in minung pali an thi tiah Phusu PDF nih cun an chim. Ralhrang pawl rallamh hna cu Phusu PDF, KNDF B04, Luaikaw PDF hna le ṭangṭi phufonh hna nih an kah hna hi a si i mipi vengtu ralkap lei in aa hliammi um loin hnu ah an kir kho tiah kan theih. Kayin nih ramkulh chungah ninga chung pehtlai in kahdohnak a chuak i sac ralkap lei in minung 23 an thi. Kayin ramkulh chungah ninga chung pehtlai in kahdohnak a chuak i sac ralkap lei in minung 25 an thi tiah Kayin nih mipi vengtu ralkap KNDF nih cun July ni 22 ni ah cun cathanh an chuah. July ni 16 ni ah Phayusu khua ah umhmun a khuarmi Ahmad Sele raltuk cawnnak sianginn in a rak chuak i Dongla-khu khua lei ah a kalmi sac ralkap minung pali hna cu KNDF B-15 hna le Kayin mipi vengtu ralkap a simi KA hna nih an kah hna i sac ralkap minung pakhat a thi i an hriam pakhat zong an lak khawh tiah theih a si. Dimosu peng zongah July ni 16 zan suimilam 6 hrawngah Ukhuri khua chungah rallam a sialmi ralhrang pawl hna cu KNDF B01, B05 le Keihi mipi vengtu ralkap KA hna nih an va kah hna i kahdohnak hi suimilam a cheu chung hrawng rau in sac ralkap lei in minung pathum an thi. July ni 18 ni ah Dimosu peng Tisule khua ah rallam a sermi sac ralkap pawl hna cu KNDF B05 le B06 hna nih an va kah ṭhan hna i sac ralkap lei in minung pahnih an thi. July ni 18 zinglei suimilam 5 hrawng zongah khan Pakhu peng Mube khua ah umhmun a khuarmi Khamaya Leya Hnasen Ṭayin hna cu Kayyin mipi vengtu ralkap a simi KA, KNDF B03 le KNDF B11 hna nih an va kah hna i kahdohnak hi suimilam pakhat chung hrawng rau in cu kahdohnak ahcun sac ralkap lei in minung pathum an thi. Zanlei suimilam pakhat hrawngah Kayin mipi vengtu ralkap a simi KA, Phekhung PDF, Mube PDF le KNDF B03, B11 hna nih biakinn chungin umhmun a khuarmi ralhrang pawl hna cu an va kah ṭhan hna i ralhrang lei in minung pali an thi. July ni 21 ni zongah Phekhung nichuahlei ah ummi sac ralkap hna cu Phekhung PDF le KNDF B03, B02 hna le B11 hna phufonh hna nih an va kah hna i sac ralkap minung pakua an thi. Mah bantuk ṭhiamṭhiam in Wari Su Palain khua ah umhmun a khuarmi sac ralkap pawl hna cu KNDF B03 hna nih an va kah ṭhan hna i ralkap minung pakhat a thi. Sac ralkap pawl nih hin kahdohnak zong zeihmanh um loin Dimosu peng i ummi khua cheukhat hna ahcun lut in mipi pawl hna cu hriamnam ngan in an kah hna pinah Nube khua le Phekhung khua hna zongah cun sac ralkap pawl nih hin cu bantuk ṭhiamṭhiam in hriamnam ngan cu an kah tuk ruangah mipi aa hliammi zong an um i mipi inn tlawmpal zong a rawkmi a um tiah an langhter chih. Kan thawng chimnak cu mah vial kan ngaw rih lai. A dih dong tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Lengcung tlang channel dirkamh i tha kan pe zungzal tu nan dihlak cungah lunglawmhnak bia chim cawk lo kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan kir ṭhan lai, kan run in sum tuah lai. Cungzing nu aw, kan dirpi law, kan hruai ṭhan law. Tleng khat ṭhu vanva bang khin. Nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai, kan tum a tin te tik cun e, kan kir ṭhan lai, kan ru.